الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. وثوابه سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana mengumpulkan kita pada malam hari ini di majlis, di musala, yang mana alhamdulillah kita diberikan kesehatan, kesempatan setelah libur di bulan Ramadan, Allah kembali mempertemukan kita, mengumpulkan kita, dan mudah-mudahan Ramadan, ibadah di bulan Ramadan adalah ibadah yang diterima oleh Allah. Dan Allah persiapkan kita pula mendapat kesempatan dipanjangkan umur kepada bulan Ramadan yang akan datang. Sekali lagi, berhubung masih suasana Idul Fitri, saling memaafkan, memberi maaf, memohon maaf, ulun memohon ampun dan maaf apabila selama kita bergaul, selama kita berkumpul di dalam majelis ini ataupun di luar majelis ini, ada kekeliruan, ada kehilapan, ada kesalahan, tutur kata maupun perbuatan, ulun banyak-banyak minta ampun maaf atas segala kehilapan, kesalahan, disengaja ataupun tidak. Sekali lagi, mudah-mudahan kita bisa saling memberikan ampunan dan maafan, dan mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah, dosa kita diampuni oleh Allah. Cuman biasanya hadirin jamaah majelis, kalaunya urang bemaaf-maafan itu kadang kada kawa sempurna memaafkan, kadang kada kawa sempurna memberikan maaf, kadang pula nang meminta maaf kada sempurna jua minta maafnya, kada ikhlas. Nang meminta maaf pun kada ikhlas, apalagi nang memberi maaf. Nah, ini tanda-tanda hati kita masih kada selamat. Nah, hati kita kada selamat. Makanya dikatakan, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim." Hari di mana harta, anak, cucu, keturunan tidak ada manfaat kecuali mereka di hari tersebut datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Apa hati yang selamat? Kata para mufasir, hati yang selamat itu hati yang beriman. Hati yang selamat berarti lawannya kalbun marid, hati yang sakit, yaitu hati yang dipenuhi kemunafikan, kekufuran, pengingkaran. Tapi banyak pula yang mengartikan hati yang selamat itu bagaimana? Hati yang selamat itu yang terbebas daripada penyakit-penyakit hati. Makanya ketika kita punya hati yang selamat, mau orang ikhlas kah minta maaf ataupun kada kah, insya Allah kita beri maaf. Dan orang-orang yang punya hati selamat biasanya, hatinya bersih biasanya, hatinya tadi adalah hati yang polos itu, hati nang kada terkotori, itu kaya apapun orang meminta maaf lawan inya, ataupun berlaku berbuat lawan inya, inya pasti menyangka itu adalah sesuatu yang baik. Tidak terbersit biasanya di dalam hatinya sesuatu nang kada baik. Ini ada contoh lah. Jadi ulun ada membaca orang meninggal anaknya. Jadi ada orang meninggal anak. Lah, lalu ada nang mengirimkan bela sungkawa, tulisan ataupun ucapan bela sungkawa. Ujar nang menulis, mudah-mudahan almarhumah anaknya bebinian diterima, diampuni segala dosanya. Yang sabar, tulisannya yang sabar. Saya dulu, ulun pun dahulu, ujar inya tadi, waktu meninggal anak beberapa hari kada kawa makan. Karena bini kada bemasak, jarnya lah. Ini kira-kira lah, kira-kira ni pian, ini kada mendoakan, kada, misalkan aja anak meninggal. Ada orang mengucapkan bela sungkawa seperti itu, "Assalamualaikum, mudah-mudahan anak pian diterima amal ibadahnya, diampuni segala dosa, husnul khatimah." Lalu ujar inya tadi pulang ujungnya, "Yang sabar." Artinya kenapa sabar? Urang kematian anak tuh sakit banar hati. Dulu, ujar inya, ulun waktu kematian anak beberapa hari kada kawa makan. Karena memang bini kada memasak, jelas. Ini kan kalimatnya, kalaunya pian terbawa hati yang kada baik, oh ini menyinggung, ini membawai begayaan, ini penghinaan. Ini tandanya hati pian kurang bersih. Ini hati pian kada selamat. Tetapi ketika kita punya hati yang bagus, oh mungkin bisa jadi orang ini, satu kan dibuka dengan mendoakan. Bagus apa kada? Bagus. Yang kedua mengingatkan, takziah, mengajak bersabar. Yang ketiga menghibur lah. Tapi ini bisa bujur jua lah. Kada makan beberapa hari, bini kada masak, sedih banar bini. Nah, ini kalaunya hati kita dimiliki, di hati kita, kita memiliki hati yang selamat, insya Allah kada terjadi nang kada baik. Ini kan kadang kalaunya hati kita nih memang dasarnya sudah hatinya rusak, hatinya berpenyakit. Hati kita ini memang sudah sangkaan-sangkaan nang kada baik. Ada urang minta maaf lah pina menyesal banar, lain sebagainya. Ah, ini kayaknya pura-pura aja. Ada jua urang minta maaf tapi sambil kurihing-kurihing, nenek pinanya kada bujur-bujur minta maafnya. Seraba salah. Yang salah bukan ada pada orang, yang salah ada pada hati kita. Makanya lah, orang nang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, itu nang manfaat. Harta ndak ada manfaatnya. Keturunan tidak akan memberi manfaat kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Pian kada akan sampai kepada Idul Fitri, kembali kepada fitrah kesucian, kalau hati kita kada suci. Kaya apapun kita meminta maaf, memberi maaf, pasti ada yang kurang, tidak sempurna. Bukan pada orang lain, melainkan pada hati kita sorang. Hati kita lah, hati kita masih kada diselamatakan. Banyak penyakit hatinya, banyak ini dan itunya. Makanya jangan heran kalaunya ada urang tuh panyinggungan, nah ini tanda sudah. Ada urang sedikit-dikit panyinggungan lah, dicangangi urang aja tasinggung. Disahuti urang takaras sedikit aja tasinggung. Tanyaring pada urang aja manyahuti tasinggung. Nah, ini hati kada selamat inilah. Hati banyak penyakitnya ini. Kenapa? Kada melihat sisi baiknya, sisi positifnya. Coba nang kaya contoh tadi lah. Lah, Kaya nang contoh tadi, mudah-mudahan husnul khatimah, didoakan, sabar. Aku pun dahulu waktu kematian anak kada makan beberapa hari karena bini kada masak, ya lah. Ujungnya ini seakan-akan kada baik, tetapi tergantung siapa menilainya, hatinya bagaimana, tergantung nang kaya apa. Nah, makanya baik buruk orang di sekitar kita tergantung penilaian kita. Orang tadi mau hatinya, tujuannya, maksudnya buruk lah. Ada orang datang ke wadah kita, kita tahu orang itu berbuat salah pernah lawan kita. Inya datang meminta maaf, maka minta maaf itu tadi bagian daripada kita bersangka baik lawan orang tadi. Karena memang kita itu diwajibkan sangka baik. Sangka baik kita diwajibakan. Pian nih bajalan bedua lah, bajalan bedua lawan urang di higa pian ahli maksiat. Bajalan beiringan orang di samping pian ahli maksiat. Ada sebatang pohon sehingganya pian beliung. Nang seikung ke sebelah kanan, nang seikung ke sebelah kiri. Ada pohon di tengah jalan. Nang seikung ke sebelah sini, nang seikung ke sebelah sini. Ketika bertemu lagi, orang tadi maksiat. Orang tadi adalah orang yang melakukan maksiat. Ketika berpisah gara-gara ada sebatang pohon tadi, lalu bertemu lagi, maka pian wajib sudah sangka baik lawan manusia tadi. Apa sebab? Di waktu yang singkat itu pian kada tahu. Bisa jadi inya memohon ampun kepada Allah. Dan orang yang meminta ampun, maka orang tersebut seperti tidak punya dosa. Allah ampuni, hilang dosanya berataan. Nah, makanya kita harus punya hati yang selamat. Kayak apa bisa kita sangka baik? Ya, tandanya kita harus punya hati yang selamat. Kayak apakah bentuknya lah? Ada orang di hadapan kita menggawi maksiat, memang ahli maksiat, memang pelaku maksiat. Ketika kita tidak bertemu dengannya, bisa jadi ketika kada bertamu tadi, inya bertaubat lawan Allah. Lawan kucing aja lah, lawan kucing aja kita sangka baik. Pian tahu kucing lah? Kucing di rumah pian sama makan tikus apa kada? Cuman di wadah ulun kada tapi wani makan tikus lah, ganal tikusnya pada kucingnya. Ada kucing makan tikus. Berarti itu najis apa kada muntungnya? Najis. Darah tikus, bangkai lah, muntung kucing tadi najis. Maka ketika itu kita lihat dengan mata kepala kita, si kucing tadi, muntungnya tadi, mulutnya tadi itu adalah najis. Di depan mata kita, kita melihat inya memakan bangkai tikus. Maka kalau inya dipalitakannya ke awak kita, kalau inya jilat ke wadah pakaian kita, maka itu dihitung najis. Kenapa? Karena kita melihat inya memakan tikus di hadapan kita. Ketika itu pula, imbah makan tadi, kucing tadi hilang. Kada sawat setengah hari, jangankan belanggar hari, jangankan belanggar jam, belanggar menit aja hilang tikus tadi, kada kelihatan mata kita, kada terperhatikan kita. Tiba-tiba ada pulang datang tikus tadi, beberapa menit setelahnya cungul pulang. Maka kita sangka baik lawan tikus, bisa jadi inya sudah minum di sana. Muntungnya tadi nang najis itu jadi suci. Kenapa? Gara-gara inya hilang beberapa menit tadi, bisa jadi inya umpat minum di sungai nang mana, bisa jadi inya umpat minum di danau nang mana, di ember nang mana, maka muntungnya jadi suci. Ini lawan tikus lah, apalagi lawan manusia. Jadi kayak apakah bentuknya datang hari raya lah, nang minta maaf sambil takurihing, sambil muha wirai lain sebagainya, kita terima berataan. Maka begitu pula kita memberikan maaf, meminta maaf seperti itu pula. Nah, ini tanda hati kita kada berpenyakit. Nah, jadi kita handak memperbaiki itu dimulai dari diri kita jua. Ah, ini tuh kada bujur jua minta maafnya. Nah, ini bukan, berarti ada masalah lawan hati kita. Lalu kayak apa cara memperbaiki hati lah tadi? Ini kan banyak hati nang berpenyakit atau hati nang kayak ini nang kayak itulah. Dan hati ini pusat daripada tubuh. Dikatakan di dalam hadis lah, ada segumpal darah, segumpal daging di dalam tubuh. Kalau baik, baik seluruh tubuh. Kalau rusak, rusak seluruh tubuh. Namanya hati. Hati ini kontrol, hati ini pusat. Makanya kalau ada orang hatinya sakit, tubuhnya sakit. Kalau hatinya baik, maka tubuhnya baik jua. Kalau orang ini hatinya selamat, gawiannya selamat insya Allah. Tapi kalau sudah hati dipenuhi maksiat, hati dipenuhi penyakit hati, maka gawiannya nang kaya itu jua. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Maka cara menyelamatkan hati itu, memperbaiki hati dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi zikir itu termasuk salah satu hal yang membuat hati kita terbebas daripada penyakit hati. Nah, jadi mudah-mudahan lah di hari raya semalam tu nang kada ikhlas meminta maaf ataupun kita nang kurang ikhlas memberi maaf, itu bukan jadi masalah, bukan jadi masalah bagi urang ataupun siapa pun. Nang jadi masalah itu mungkin hati kita. Kita tidak bisa menerima urang secara 100%, secara ikhlas. Itu bukan salah urang, tetapi kesalahan kadang di hati kita. Makanya kalaunya pian kerancakan nang pian lihat, kerancakan nang pian gawi sesuatu yang kada baik, maka kadang sering pian menilai urang kaya itu jua. Ketika kita menggawi nang banyak kada baik, maka kadang kita menilai urang kaya itu jua. Kalaunya kita tuh menggawi, misalkan hati kita ke wadah urang kada baik, maka ketika ada urang datang ke wadah kita, maka kadang kita kaya itu pula. Nah, makanya kita harus memperbaiki hati ini. Kaya apa menempatkan hati, kaya apa kita meletakkan hati kita supaya manusia itu kayanya baik berataan, sangka baik kita. Nang buruk itu siapa? Kita. Kenapa kita mengetahui diri kita nang buruk? Karena nang tahu kita ya kita. Kalau urang kada tahu kita lah. Nang paling tahu pian siapa? Lain dingsanak pian, lain kuitan pian. Nang tahu pian ya pian sorang. Berapa banyak pian bemaksiat, pian sorang nang tahu. Berapa banyak pian berbuat baik, pian jua sorang nang tahu. Ini kadang kita nang paling tahu kita, kadang kita merasa baik, padahal kita tahu dikit kebaikan kita. Buruknya banyak. Membanding-bandingakan lawan urang nang kadang kita kada melihat keburukan urang tadi. Cuman mendangar, cuman kisah urang misalkan. Ketika orang itu datang kepada kita, kita berprasangka, mempunyai hati kada baik lawan urang tadi. Nah, ini tanda hati kita kada selamat. Makanya kita harus memperbaiki hati kita. Ketika kita berjumpa dengan Allah, tetap bercokol, tetap teguh keimanan di dalam hati kita. Hari di mana tidak ada manfaat harta, hari di mana tidak ada manfaat keturunan, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Nah, jadi mudah-mudahan lah momen Lebaran ini, momen hari raya ini kita bisa saling memaafkan. Dimulai daripada kita memperbaiki hati kita. Insya Allah kita siapa pun manusianya, kaya apa pun bentuknya, kawa kita maafakan. Lah, ini sudah dicontohkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang punya hati selamat, Nabi yang punya hati yang paling selamat. Tiap hari ada orang yang mencaci Nabi, tiap hari ada orang yang memaki Nabi. Lah, tiap hari ada yang mencaci maki Nabi, tapi ketika orang tadi sakit, yang pertama kali menjenguk orang tersebut Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kira-kira kalaunya orang kada bisi hati yang selamat, kada kawa tegawi nang kaya ini. Lah, saban hari pian disambati urang, saban hari pian dicaci urang, saban hari pian dikisahakan urang, inya garing, mudahan lakas mati ja pian lah. Ini kenapa? Hati pian kada selamat. Tetapi kalau memang hati pian selamat, pian jenguk. Nabi seperti itu, dicontohkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan di kota Taif lah, pian tahu kota Taif. Nabi datang itu dengan harapan. Apa harapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Karena masih ada kekerabatan dari pihak jalur ibu beliau, dari pihak ibu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan orang-orang Taif. Harapan beliau apa? Karena ada keterkaitan tersebut, beliau datang ke kota Taif membawa agama Allah. Bisa jadi, kata Nabi, harapan Nabi orang-orang tersebut akan menerima. Ternyata apa? Sampai di kota Taif, Nabi dilempar, Nabi dihina, Nabi dicaci, disakiti, dikeluarkan orang gila untuk mengganggu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dikeluarkan anak-anak untuk mengolok-ngolok Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak sesuai harapan. Datang dengan harapan, sampai di sana pupus segala harapan. Tapi kalau Nabi punya hati yang kada selamat, tentu Nabi, ya malaikat, wahai malaikat penjaga gunung nang menawarkan lawan Nabi, sudah ratakan aja. Nah, ini kan lain. Tapi Nabi apa? Nabi masih mengharapkan di antara mereka, keturunan anak cucu mereka, ada orang-orang yang beriman. Ini hati yang selamat. Makanya kalau kita dicaci, kita sarik, itu masih tanda hati kita masih perlu diperbaiki. Hati kita, kita disambati urang bungul, misalkan kita kada bungul, kada gasan apa kita sarik lah. Disambati urang bungul, pian kada bungul, gasan apa sarik, kan yang disambati urang kada bujur. Kalau memang dasar bujur, gasan apa sarik jua lah. Dasar bungul, ya bungul jua, dasar banaran ja lah. Nah, ini hati-hati yang selamat nang kaya inilah, artinya segala sesuatu yang datang kepada kita, kita bisa menerima. Kita bisa mengambil sisi positifnya. Nah, makanya kalaunya orang-orang yang punya hati yang selamat itu di mana aja, dengan siapa aja, selamat. Kenapa? Perbuatan selamat, pergaulan selamat, karena memang pusat daripada itu punya hati yang selamat. Insya Allah lah. Nah, jadi ini termasuk untuk memperbaiki hati tadi dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah. Dan termasuk memperbaiki hati itu dengan pian banyak hadir di majelis, lah, duduk di majelis, mendengarkan nasihat agama, mendengarkan sesuatu-sesuatu yang manfaat, maka itu termasuk daripada membuat hati kita hati yang lemah lembut, sehingganya menjadi hati yang selamat lah. Mungkin hanya ini yang dapat kami sampaikan di pembukaan majelis ini. Mudah-mudahan memberikan kemanfaatan. Insya Allah, mudah-mudahan kita istiqamah berataan untuk menempa hati kita menjadi hati yang tersuci, terbaik, terselamatkan. Banyak kotoran di dalam hati kita, kita yakini segala penyakit hati tertanam di dalam hati kita. Namun, dengan kita menyadari adanya penyakit hati, berarti kita sadar harus memperbaiki itu semua. Yang dikhawatirkan itu nang kada sadar punya penyakit hati. Nang kada sadar bisi penyakit hati, merasa ampun inya bujur, merasa ampun inya nang paling baik. Nah, ini ngalih diobati. Tapi kalau kita masih mau sadar, kita masih mau paham, kita masih mau menerima bahwa kita punya penyakit-penyakit hati, sehingganya hati kita adalah hati nang sakit, insya Allah itu adalah tanda kalau kita handak menjadi orang nang diperbaiki oleh Allah. Duduk di majelis, mendengar nasihat agama, belajar agama, kita masukakan itu semuaan, sehingganya hati kita kadada ruang, kadada tempat di dalam sanubari kita, di dalam hati kita untuk berada penyakit-penyakit hati. Hati itu banyak ruangnya, hati itu banyak biliknya. Kalau hati kita sudah penuh dengan nang baik, maka nang kada baik kada akan masuk. Tapi sebaliknya, kalau hati kita dipenuhi nang kada baik, maka nang baik pasti ngalih masuk. Makanya jar urang bahari lah, pian dangarakan itu urang-urang bahari, nasihat bahari, keluar talinga, masuk talinga kanan, keluar talinga kiri. Kadada tersisa, kadada tatinggal. Apa sebab? Hatinya sudah hibak. Hibak lawan apa? Nang kada baik. Nah, makanya ketika kita handak memiliki hati nang baik, kita bersihakan tunggal dikitan. Sehingganya hati tadi dipenuhi sesuatu nang baik, nang kada baik kada mau taumpat, kada mau tatinggal. Makanya bujur urang bahari itu lah, dipadahi jar si anu nih lah, masuk talinga kanan, keluar talinga kiri, kadada bekasnya. Apa sebab? Hati tadi sudah hibak lawan nang kada baik. Ini jangankan ulama nang mamadahi lah, malaikat Jibril turun mambisiki, kadada masuk jua. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kenapa? Hatinya tadi sudah dipenuhi nang kada baik. Makanya ketika Isra Mi'raj lah, Nabi itu pernah beberapa kali dibedah. Ketika di Bani Sa'ad, di Bani Sa'ad lah, ketika beliau masih diasuh oleh Halimatus Sa'diyah. Beliau juga pernah dibelah, dibersihkan hatinya. Apakah hati Nabi kotor? Bukan. Menambah kebijaksanaan, menambah kebaikan. Ketika mau Isra Mi'raj, begitu pula dibedah hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditambah lagi. Nah, ini apa tandanya? Maka begitu pula kita. Hati ini perlu dijaga terus-menerus. Kita isi dengan nang baik-baik, kita isi dengan sesuatu nang baik, hati yang baik, maka nang kada baik ngalih masuk. Tapi kalau sebaliknya lah, kalaunya nang kada baik sudah banyak, nah ini ngalih. Makanya pian wadah, wadah tu lah, apa ngarannya, teko ataupun cirat atau gelas bekas kopi hirang. Deladaknya itu dua jari labih lah, hirang. Pian buat banyu putih, bersih, bening, sebening-beningnya banyu, masuk ke dalam wadah tadi kira-kira jadi putih kah atau hirang kah? Hirang. Kenapa? Karena di dalam wadah tersebut sudah sesuatu yang kotor. Makanya ketika kita baisi hati sudah baisi nang kada baik, nang baik masuk kadada manfaat. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tapi kalaunya terus-menerus lah, ni wadah nang hirang tadi ada kopinya, mbah anu disiram tarus, mbah anu disiram, asal jangan pian tambah aja kopinya lagi, kerancakan menyiram, kena putih jua akhirnya. Nah, ini wadah lah, deladaknya tiga jari. Sekali dibuati segelas masih hirang. Kina buati pulang limpuar, kina bakurang hirang. Buati tarus sampai habis deladak tadi mau jua putih. Asal jangan pian tambahi kopi lagi lah. Paham maksudnya? Jadi kalaunya hati pian sudah baisi nang kada baik, tambah terus nang baik supaya nang kada baik tadi keluar. Tapi bilanya pian isi pulang nang kada baik, nah ini bercampur inya akhirnya. Kada mau baik-baik terus. Makanya penyakit hati harus dikeluarkan, diisi dengan nang baik sampai penuh, jangan ada tempat untuk bisa masuk nang kada baik. Nah, kalau sudah penuh dengan nang baik, maka nang kada baik kada masuk. Nah, jadi menjaga hati itu perlu supaya nang kada baik kada masuk. Sedangkan maisi nang baik tadi seperti zikir, pian duduk di majelis, pian belajar agama, pian belajar syariat, membaca selawat, lain sebagainya, mencerita Nabi, itu sesuatu nang baik. Pian masukkan ke dalam hati, penuh hati pian dengan nang itu tadi, nang kada baik kada masuk. Tapi bilanya ada tulak ke majelis seminggu sekali, cuman menggosipnya 7 hari dalam seminggu lah. Kira-kira ini nang baiknya banyakkah sedikitkah daripada nang kada baik? Artinya nang kaya itu tadi, bilanya nang baik sedikit masuk, nang kada baik pada kada baik berataan. Nah, ini makanya kita harus memperbanyak sesuatu nang baik. Zikir, salawat, hadir majelis, di mana aja pian duduk lah. Apa nang pian dangar, apa nang pian lihat, karena mata itu pintu hati, telinga itu pintu hati. Pian jaga nang masuk ke dalam hati pian, nang baik kada baik itu akan tersaring lewat mata pian. Nah, jadi mudah-mudahan kita baisi berataan hati nang selamat. Hati nang kada berpenyakit dibersihkan oleh Allah daripada segala penyakit hati. Siapapun saudara kita yang meminta maaf, baik dia ikhlas ataupun tidak, sempurna ataupun tidak, kita berikan maaf karena dia adalah saudara kita, sesama muslim, sesama orang beriman. Apapun tujuannya, apapun maksudnya, yang penting kita adalah berbaik sangka kepadanya. Kita menerima segala apa yang dia inginkan, apa yang dia harapkan daripada kita dari segala permintaan maaf, maka itu adalah bagian rahmat kita kepada mereka sebagaimana rahmatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di pembukaan majelis ini memberikan kita semua manfaat, segala dosa kita diampuni oleh Allah, begitu pula seluruh maksiat, dan mudah-mudahan begitu pula Allah ampuni segala dosa kesalahan kedua orang tua kita, Allah tinggikan mereka derajat, dan Allah jadikan perkumpulan ini adalah perkumpulan yang memberikan manfaat, memberikan kedudukan, dan memberikan nikmat, dan mudah-mudahan Allah jadikan dengan berkat majelis ini, perkumpulan ini, silaturahmi ini, kita dikumpulkan bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam surga yang paling indah dan nikmat di sisi Allah sang pemberi rahmat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon maaf. Sekali lagi ulun mengucapkan minal aidin wal faidin, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin, mohon maaf atas salah khilaf perbuatan, ucapan, pergaulan, dan mudah-mudahan kita berataan bisa saling memberikan maaf, ikhlas karena Allah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita berataan, sehatkan badan kita, kawa pulang kita berjumpa pada pertemuan yang akan datang dalam keadaan jauh, dalam keadaan yang memberikan manfaat. Ala hadhihi niyah, biniyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah.